Cikɛ duɔl kä ba ganun mi jadid ba ka̱m raar. Ganun ɛmɔ bɛ kä media, bɛ media, bɛ Facebook bɛ ban, bɛ WhatsApp bɛ ban. Mɔ ɛ wä jiɛ wä ci video ni nɛn ti kɔn te raar ruac na kä media ci kɛ share. Kɛ video nyin opposition ni ci kɛ share ba yɛ kum gɛ run a wal. Ɛ kɛn ɛnɔ, ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. So nɔnɔ ganun diaanä. So ganun mi go̱r kɔ ba no̱o̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Jɛ la̱r rɛ jɛ yɛ kamɛ kä ɛn ɛ tuɔɔk kɔ bia ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ganun ɛmɔ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ba yɛ lɛl ɛ kɛn against Nuɔ̱ɔ̱r. Kä no̱o̱ŋ kɛ jɛ ɛŋu? No̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛ kui̱ Gat Macar kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛ kui̱ ɣöö gat ɛ tɔ. Ba kɛ jakä ɣöö nɛnɛ ba kɛ ku kum ca bi ŋa̱c ɛ naath. Thilɛ media mi bi lar garɛ cakɛ kum kɛ yakɛ naŋ guäth mɛnɛ bakɛ nyɔk kɛ wuɔyɛ guäth nan tekɛ thi̱n. Kɛ ba gɔr dhɔr Gat Macar ba wä go̱l. Kɛ ba dhɔr ŋa ba go̱l ɛ kɛn kɛ ba jɔrɔl ti kɔn te ciëŋ ba go̱l ɛ kɛn ba kɛn nä. Ba nɛ kɔn wun nä pi̱i̱ nä mäth ram bi ŋa̱c ɣöö ca ŋa̱a̱nä ka̱n ŋa̱a̱nä bi la wi̱i̱ pär kɛ ɣöö ŋa̱a̱ thil kɛ jɛ. But mi bi lat jɛ ŋa̱a̱ thil kɛ jɛ ca käp. That mean ba wä nɛnɛ ci ba i̱ kum, ba i̱ kum. Jɛn in go̱r kɛn ɛn ɔ kua muc ni Nuɔ̱ɔ̱rä target ku ca ŋa̱c kɛn ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rä tuɔɔk duɔ̱ɔ̱rä walɛ kɛn ca ŋa̱c kɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱rä walɛ. Bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk walɛ mɛ ba ŋa̱c ji̱ media walɛ ba lat ciɛ mi cɛ lat yɛ kään ni tuɔɔk ɛ. Ɛn ganun ka̱n a ka̱m raarɛ. Ɛ jɛn ɣöö jɛ lɛl kɛ kɛn ganun mɔ ba ka̱m raar. Cɛ rɛ mɛ cɛ ku lat ka̱n a ka̱m raarɛ. Run mɔ a ka̱m raar bikɛ lɛ ŋɛ̈r kä ŋuɔ waŋ a i̱ di̱i̱n a. Jɛ lar kɛ mɛ kuec luɛth mëë danɛ ci kulɛ wä dulɛ kä Nairobi. Mëë cakɔ kul lik a ɣɔdɛ ɣöö nɛ nɛ duɔl Nairobi ta tumnini. Ci mi tuɔɔk, ci mi tuɔɔk, ci mi tuɔɔk kä go̱r kɛ ɣöö ba garä ba kap Jubɛ kä ba mɛ lɛl kä ca mi thany kä ka mi thany. Cu mi kuul lieth kulɛ bɛ rac wä garä ɛn duɔɔk kɔn la duɔl lä kɔn. Kɛ ji̱ media ciɛ ta̱a̱n tekɛ motivation, Nuɛr motivation nan duɔl lä nakɛ kɛ duɔl lä nakɛ kɛ siasin ko̱n te pa̱ny la duɔl nakɛ nanɛ bɛ raar duɔl. Bɛ bä raar ni a gɔr ni al tɛl la dulä bɛ bä raar la wee bä raar di. Tëëdi kuɛ rɔ kɔn thi̱n ti kɛ thar la in kɛ la bɛ raar di in duɔɔr kɛ ɣöö gäi na ɣöö duɔl kɔn. Kɔn opposition, duɔl kɔn kumɛ kɛ opposition ni kɛ duɔl kɔn kɛ ji̱ media. So kɔ cikɛ fear, cikɛ dual ɔ ya ŋa̱c kɛn ɛ media everything mi a lɛl ɛ kɛn ni lɛl jɛ kɛn duel. La bɛ raan ɛn täätdi mɛ. Bi ni ɛ ka̱m raan ɛn täätdi mɛ bakɔ lik ni täätdi mɛ bakɔ ka̱m raar. Cɛ rɛ mɔ kɛn ɛ kɔakɛ naath ɔ, ɛ kɔakɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Kɔk ni kɛ bä, kɔk ni malumat ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɔakɛ kɛ kɛn malumat kɔ jak mi anä buɔth kä tɛk kɛ kua̱r kɛ ka̱m ɛ ma bi ni ɛ muc kɛ 20. Ba muc $20 kɛ $10 ba kueŋ kä katdɛ bɛ nyin kɛ wä muɔth bɛ kɔ ka̱m ni ŋo̱o̱nɛ yɛ. It's the same. You try to sell, you buying my people, politician, I'm buying your intelligence. It's just two way. Thilɛ mi jiɛ mi te thi̱n. You buying my politician people, Nuer politician, I'm buying your intelligent information. A jɛ da̱a̱n tëë kɔn nɔ. So kuël ɛ ŋa̱t anɔ wi̱i̱ nɔ. Ji̱n kɔn ni politician ni ti yi dɔŋ, dee dɔŋ politician ni kɔn ni kɛ, ɛ kɛn ni muc kɛ yio̱w, ɛ kɛn ni ji̱ wɛ̈ɛ̈n ni ɣanaal kɛ dɔŋ politician ni, but I'm buying your intelligent information. Who is benefiting me? Kɛ information cɛ ŋuth. Ɛ dɔŋ diaal bikɛ thuɔ̱k. Ɛ ŋän information ni cɛ bi thuɔ̱k. Kɛ I'm still buying, I know how to buy it. So mi bia ŋa̱c yɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn wä nɛnɛ. Ɛ mɛ cɛ bɛ ja̱ŋ wä kɔw ɛ di̱t kɔn kɔw politician. Ma banɛ intelligent information ɛ kɔ kuŋ lɛ jiɛthin. Ciɛ mi lɛ nɛɛnɛ wän thil mi jiɛ mi te thi̱n wala nɛɛn cäŋ bi ni te kathar ni ciënä. Cäŋ bɛ te kathar te thi̱n ɛ yio̱w kä ci nyinɛ ni thuɔ̱k kɛ ŋu ma kɛ lär ikɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ŋän cäŋ thukɛ yio̱w kä bäkɛ la̱r bäkɛ no̱o̱ŋ walɛ mɛ rum bäkɛ jäkä piny bä ma lom ɔ kɔ ma lär kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ta̱a̱ ŋu kɛ ɣöö nɛ ba ka̱m ŋä. Thilɛ mi go̱o̱rä kä raan bɛ kɛ cuɔl ŋä ba kɛ nuŋ ŋä raan cä go̱o̱r. Dɛrɛ kɛ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Dɛrɛ kɛ kɛ generation nuɔ̱ɔ̱rä mi tɔɔrɛ mi bi jiɛɛni. Dɛrɛ kɛ kɛ gaatkä. Kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö gaatkä kɛ ɣöö bikɛ gɔw. Cäŋ thuɔ̱k kɛ yio̱o̱kä ba kɛ thuɔ̱k kɛn ji̱ Jubɛ kɛn intelligent ni ja̱a̱n ba kɛ thuɔ̱k kɛn ba ka̱m mɔ intelligent nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn jiɛ nyin nyin kä kɛ. Bä kɛ thuɔ̱k ba ka̱m kɛ. But do you think wä nɛnɛ yio̱w ɛ tɔ? Ɛ cäŋ cä cam ɛ yio̱w tɔ bä dee ŋuɔ̱t diɛ kɛ cam. Cäŋ ci te ka ka̱n dee lɔr dee te ka ka̱n dee lɔr thim dee lɛl ɛ kɛ. Kulɛ ŋuan ɛ bä kɛ tëë gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä cäŋ cɛ kap dee pa̱ny wä cam kä ji̱ kɛ wä cam, lakin mi cä kɛ wä no̱o̱ŋ malum bi te leny yɛ wä cä ka̱m ji̱ yi cam. So yɛn nuɔ̱ɔ̱rä, nɔnɔ ka̱n jɛ ni ŋa̱c ɛn wä kɔn wi̱i̱ malum kä raan, thaban canɛ yɛ ŋäc kɔn diaal cɛ mi dee bɛɛl yɛ. Wä kɔakɛ malum ni, ɛmɛ niw kä tha̱a̱ŋ nath, kä ɛmɛ niw kä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä, ɛn wä malum ɛ puɔ̱nydɛ kɔakɛ jɛ. Cɛ mɛ te thi̱n ɛ wän. Ɛn ɣöö bi jɔw ran ɛ bi ɛ kɔɔkä bi la̱r kɛ wän mi bi ɛ kɔɔkä bi ɛ jiɛɛdi. Kä bi ram mi nan ɛ wee no̱ŋ ji̱ bi ɛ muc kɛ mi cam bɛ kulɛ ka̱m ji̱. Nɔnɔ ka̱n ni wä thi̱n. So ŋa̱c jɛ nan ɛ kɔn ba thia̱a̱k kɛ ŋäŋ ɛn dɛ kɛ ci kɛ ŋa̱c la̱tdɛ. Kɛ raan mi ci te thi̱n for, ci jakä la̱t la ŋäc la̱t nɛ dɛ. Lakin yɛn ŋäc yɛn wä to̱ŋ malumat ɛ pɛn i̱ bä kɛ lɔr. Ŋäc nɛ malum pa jiɛn ɛ pɛn ŋäc yɛn wä bä kɛ lɔr ɛ malumat cikɛ bä lɔr. Kɛ ci kɔakɛ yio̱w. Cikɛ bä lɔr ɛ malum ba päl lär ji̱ raan ŋa̱ wä la ci mi tuɔɔk kɔŋ walɛ mɛ nɔ. Ɛ ram ɛ ci kɛ malum bɛ rum bɛ i̱ thiec bɛ jɛ wä la in duɔɔr tɛk ɛ mi di nyɔk käm ji̱ kuäär kä thi̱n ŋa̱ kat. Ɛn dee rɔ ko̱ kat. Aŋu nɔ ko̱w. Biɛ kulɛ go̱o̱r yut jiɛn dhieec. Bikɛ jɛ kä jɛ. And then bɛ jiɛn dhieec kɛ wä jɛ. Bɛ bɛ ka̱m ji̱ malumɛ fresh. Bɛ jiök wä la mi ci tuɔɔk min an jakɔ thuɔ̱k dol min an mi ci tuɔɔk mɛn, mɛn, mɛn. Kä mi ci tuɔɔk mɛn, mɛn, mɛn. Ko ci ciötdɛ bi wä nööŋ. Ɛ wä ci i̱ ko̱o̱m malumɛ kä ci wä lɛ i̱ ko̱o̱m malumɛ. Bi guur yɛn rɛy maktabädiɛn thɔ̱ŋ ŋu mi go̱o̱rɛ i̱ thi̱n. As long cɛ kɔɔm malumɛ ŋu mi nyɔŋ ɛ go̱o̱r thi̱n. Ko ŋa̱c jɛ ram mi ca bi jiäk ko cä i̱ bi la̱r. Jiäk ni raan ni wä bi ciöt raan ni bi la̱r ɛ ŋän ɛ malumat kä kɔakä kɛ kä ŋa̱nɛ kä ŋa kɛ ŋa bi ciöt la̱r jiɛn in jiäk. Malumɛ i̱ kɔn ni ɛ kä raan ni ɛ rɛy maktabä dɛŋ kiɛ dee riɛ kɔɔm malum. The same thing kɔakɛ malumat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ma bi yɛ kɔɔm malum. So why not? So min dee lar yɛ wun ɛnɛ, kɔn nuɔrä mi ca jiɛ cɛ rɛ mi cɛ lar cɛ rɛ panyɛ ŋäny lo̱o̱ bɛ lar nɛ wal. Lakin bɛ lar yɛ mi ca jiɛ ba di̱t kɔn kɔ ti politician ni. And then banɛ security yɛn kɔ banɛ intelligence ni kiɛn banɛ kɔ banɛ malumat jiɛ. It's done.